ويت سيدا تسولين الزول منصوف يسوان لي تمدي تبوسا دراوي اوال غفين في كوز الزروا ولا بعدا غفين كشدن غفتغدمت لي تمورثنا الجزائر اكون دار فيك غفت الليين في ماكداين غادي ليبرتي ديموكراتيك لي تمورثنا الجزائر زرام داك ني والسناكين غطاس الحكم اذا ديفرون دي تغدمت لي تمورث الجزائر اذا غطاس بويذ بيد السرحان دار فيك غطاس بويذ ميحكم من كراسن الى غيون اوناظور ان كاريكاتوريست غير لا ساعين واش نتا حكمنا الساعه 10 اسكواس الحبس وكذا راه فيك خدمنا موندا داري انترناسيونال خاص لما غنتسا سي ان ارتيست ان كاريكاتوريست ارثورا نتسوري فيه مالا شو كلان فير تمثال تاكينيا اكيد راه فيك دناوي الاول غافينك شدن غاف تمسات جمال بن اسماعيل زرام داك اللي متعدى تمسات الشرعه فلاس ماشا ذاك ني سكشمند ولا غبودي شاعل انتي مسا طاس بوال اقلال نبغى نبقل ثمو غلي نسوذم وصادوف ثمو غلي ومستان راه غدي فك ثمو غلي غفف ديال الناكي اقدران وذاين ذا غدا كيد ناخذ البلاطو الى من دبايا ولا يد ناس تاولنا التليفون المس سعيد صالحي غنتا فيس بريزيدون لا ليغ الجيريان دي دروا دلوم وذاين ذا كيد غادي البلاطو ديال مس غيلاس عينوش نتا الدار ذاك اللي دي مسي غفف ديال تي قاعد فلاس مس غيلاس عينوش الزول فلايك أزولك يا مالي وزولك ويتيكي اندي تورين ويكو اندي تحسيسون ثلمي ثم قراتي مثليض غيرنا هذي دي دعنا ثيك أمستان متر عثمان بن سلم نتسي دعنا ثيك عدي بسلاي وغدي فكوال سو ذم أصادو فازو فلك أمال زول فلاون زول فلاون زول فلك أغلاس زول فلك أكمل ثلمي ثيك العرضايك ثلمي ثم قرات ولد كون وين مثل لم ذاكين يذنا هات تترى ثم زولوث غيلاس زاكني كثير دينا يتزورا سوفران فلاك الحكم مع 10 سكواس سن الحبس بلوس ان موندا داري انترناسيونال الو ذا شو اذا كسبب ذا شو غادي دير اسك تزرد بلي كتعدي ضد الشرع نطوف ما تسلط كان بلي كاين جوجمون فلاك وفات سي دي زافوكا يديش كان يعني كي وفات فيا في الانترنت لي مويان دو كوميونيكاسيون يعني بلي كتعدي مي كي بيرسونال ميش كان ولو Je crois jusqu'à la dernière minute, je crois qu'il y a peut-être un papier là. Par contre, je gagne d'un papier le 27 mars 2022. Il va dire que c'est devant le procureur pour son enquête, vu que dès qu'il est avec France, donc le Michel a dit. Et c'est dans le 30. Et c'est un avocat qui a dit le 30 à l'Emara, c'est le rendre le verdict le jour même pour terrorisme en quelque sorte, Ernest Daniel, pour. خمنيد هي نتا رئيس الجمهورية سيدي أتنتو بريزيدون دو ريبوبليك إي أوز إنستيتيسيون ديتا. ألو كتشيني لي كاريكاتور إسكو بارابور لي كاريكاتور تخمض في عبد المجيد تبون لي كاريكاتور تخمض في عبد العزيز بوتفليقة خاطر كتشيني كوميم لا كاريكاتور ماشي ميت سورا غير تبدا شحال إسكو ساكي تخدمو. بوكو بلوس دي كاريكاتور في دينا سي أبارتير دو 2020. Donc c'est des caricatures sur Abdel Majid Tebboune. Sur Abdel Majid Tebboune, c'est-à-dire qu'il est intouchable. Par contre, Bouteflika à l'époque, peut-être Tebboune, nous traitons un dixième, fini de faire Bouteflika à l'époque née. Mais à l'époque, même si j'avais eu quelques soucis, c'est-à-dire mais je n'ai jamais été convoqué à la justice. Jamais, je gagnais des adhères devant... devant le tribunal, le procureur, le juge, mais immédiatement avec le nouveau régime, c'est-à-dire la situation elle est devenue serait de plus en plus compliquée. D'ailleurs, il y a même des commentaires sur Facebook des féministes qui l'habitent, même parfois un simple partage des féministes qui l'habitent dernière. Voilà, c'est que la dictature c'est devenu c'est pire qu'avant. شامي نوير غادي يسوس اندر الدنيا كان بو سينار ميم دنغليك السندروم دو ستوكهولم ادنيني بريك لي بوك نبوت فريق اخر الو كتشيني اسك لك تزرد في الشري كاريكاتور اللي حكم انه تزرد انا لي ديسان اكزاكتومون وزري غرا نانيت جوست لي ديسان في تبون اكو لي جينيرو c'est des dessins d'Arnion et nous les clients il y avait une page sur Facebook qui publie une kinkira proche peut-être du dossier c'est des dessins importants d'être la société et l'intégrisme islamiste mais je tiens à me faire en 2014 mais d'ailleurs j'ai été fait voici nous quand ma yidk l'émission va nous donner d'aide ne kiné je suis un artiste avec de ma l'hsav l'actualité ou tikir leg parti ou t'écrire dans n'importe quel mouvement politique, ou t'écrire dans n'importe quel parti politique, moi je suis neutre, être de l'actualité,
Est-ce que c'est toujours le même? Exactement, c'est-à-dire ce principe, je l'ai depuis le début. Quand j'ai commencé la carrière, Nino, j'ai toujours, Niki Morino, qui est un artiste, un dessinateur de presse, c'est mon point de vue. Il a un libre penseur, un électron libre, c'est-à-dire indépendant. Je ne dépends ni d'un parti politique, ni d'un mouvement, ni d'une ONG, ni même d'une association. Je suis un observateur de l'actualité, je m'inspire beaucoup plus de l'actualité. Je parle avec mon entourage et je m'inspire pour faire le dessin. Et le dessin, il me dit un dessin il y a un retard, et il me dit un dessin il y a un retard, parce que je ne détiens pas la vérité absolue, mais je l'ai dessiné encore une fois, ça garde rien. Ce n'est pas des insultes, ce n'est pas des menaces, ce n'est pas des appels de meurtre, c'est juste un citoyen dessinateur, et qui a une actualité, il aime le dessin, et il garde une actualité à travers le dessin, d'ailleurs. Justement, maître, quand je suis maître Bessalem, je suis en train de dire, est-ce qu'il y a des données, un caricaturiste, il y a des places à Charles Wesson de l'Hebs, des amendes, il y a un caricaturiste, une amende, des chalas, etc. Mais l'Hebs, à Charles Wesson, est-ce que tu as des données? زيد دوني فو زمرار درا مي ديال الجزائر ميقان سيني دي خاطر مزوارو ميم بوتفليقه الوقت ني يافي دي بروسي كي اون ايتي تونتي شران لي زاكتيفيست دي كريتيكان بوتفليقه الا ميم اون انيكدوت ابري لا شوت دو بوتفليقه ابري الحراك يا ميم سو كي اون ايتي كونداني بور اتانت او بريزيدون دو لا ريبوبليك الوغ كي كريتيكان الوقت ني بوتفليقه كريتيكان بوتفليقه وكيني عبد الكريم زغيلج دونك اتاس qui ont été poursuivis, qui ont été condamnés. Il a y compris Tebboune, c'est celui qui a ramené le plus de lois restrictives et liberticides. Il a vraiment qu'est-ce que c'est le lien. Donc c'est Tebboune, c'est la période de Tebboune. Mais dans le Bouteflika, il peut y avoir un réchisseur dans le code pénal. Il y a juste après le Messas, ça veut dire la critique du prophète et la critique du président de la République, donc il reste vraiment dans le même contexte. C'est-à-dire pour voir un petit peu l'image, donc l'article, il existe. Le problème, actuellement, c'est l'interprétation de cette loi. Quand on ne respecte pas le protocole, par exemple, je suis dans une institution, Aden kiss la photo du président. Là, on a atteint l'institution. Ça veut dire c'est un acte égoutant l'institution. Je m'en vais dans la mairie, la photo du président de la République, dit tu as attaqué l'institution. On est bien sûr dans un état démocratique. Mais this mursenar, ça veut dire cette loi, elle est devenue pour tout et n'importe quoi. Abdelmajid Tebboune, c'est le Dalai Lama. Afin Shtagin, il a été poursuivi. Alors que normalement, c'est plus qu'un honneur qu'une critique. Donc actuellement, Mexican les caricaturistes, là, dans News, tu me tournes dans Nava, ce qui se veut un équilibre dans Nava Tebboune, dans le Kifki. Il a eu deux procès par rapport à cet article. L'actualité, c'est des centaines et des centaines de personnes qui ont été condamnées et poursuivies. Ça veut dire actuellement, que ce soit Dénir Tebboune, il n'a pas fait son travail. Que ce soit Dénir Tebboune, Ghayr Sharaï, Djabouh l'Askar, ça veut dire une caricature sur le président de la République, il a échoué dans un échec flagrant, c'est un incapable, etc. Donc actuellement, les juges, qui disent, voilà, c'est nous l'autre, Soran, le président Berzidène. C'est un universitaire,
c'est un économiste par exemple d'un via d'y analyser la période de Abdelaziz Majid Tebboune sur le plan économique qui n'est pas c'est un fiasco, il n'y a pas une projection, etc. On va critiquer le bilan économique. Est-ce que vous avez dit que vous avez il est fort possible de soit là que quelqu'un qui va écrire des textes, c'est un texte qui est un texte qui est il est fort possible. Il est fort possible actuellement. Parce que c'est un texte qui est actuellement, nous allons beaucoup moins que ça. Ça veut dire que nous avons pu essayer de remettre en cause le bilan du président de la République. Beaucoup moins que ça, les gens sont poursuivis pour cet article. Ça veut dire beaucoup moins que ça. Ça veut dire que c'est un incapable de manière que tu es poursuivi. Donc tu pourras peut-être des dossiers par rapport à ça, mais nous allons dire à Neva, nous allons dire à Steve, nous allons dire à Wahra, nous allons dire à Abdelkrim Ghzrilich. Ça veut dire à chaque fois, c'est sous forme de l'article à guerre. Donc au fait, le que tu vois vraiment les informations qu'on a récoltées par rapport à cet article, personnellement, je me souviens plus combien. Donc je me dis, la pratique. C'est-à-dire la pratique de la justice, l'article Lagui, il est devenu applicable sur tous les champs et tous les domaines qui vont oser c'est la réalité. Personne actuellement ne peut remettre actuellement en cause Abdelmajid Tebboune. Personne. Alors, شتينغ غيلاس تزرد سلالوان نعرف قيمة كان دانازور سيت ان ارتيست ان كاريكاتوريست تخدم ذاك اللي تخدمه ثو ثاني ما تخدمه عمل عند علي الورس انا ما خما ولا خدم ضريم جدا زيد هاك دينا جو جوست روبوندي فين دي هضرك باسكو البروكيور جوستومون هضر فين دي هضرك واش كيتحضر عندنا اون فيت البروسي البروكيور انيس يستخدم ترو السخريه قلي دي سنينس C'est-à-dire que c'est le français, c'est le dessin satirique, la satire. Mais la satire, le dessin presse, c'est comme si on vous attaque. Et voilà. Et justement, c'est-à-dire que c'est mon métier. Mais j'ai qu'un char libre, aucun dessinateur du monde qui fait le dessin presse, c'est même la satire. Et il y a une scène à la soufferie. C'est-à-dire que il y a même un char libre. On n'a pas le droit de se les moyens. C'est comme par exemple un cuisinier, c'est un gars qui se des ingrédients. Beaucoup des ingrédients, il y a un joueur de foot qui se fait un ballon. C'est la même chose. Et en même temps, nous tenons toujours, ils jouent sur la carte d'intimidation. Surtout avec Akeren Doula, ils vont te rabaisser, ils vont te mettre. Plus bactère. C'est nul, c'est du n'importe quoi, une crédible. C'est ce que je veux dire. C'est le président de la République. C'est le jour où je veux dire. C'est-à-dire ils l'ont mis. C'est-à-dire de l'époque 2015, les caricatures du Danois, du Danemark, le prophète. زاد بار لا سويت كي راه كويتك الموند في الكاريكاتور اليوم بعد ذرا ديني دي ذرا ثورا فرساسك الجزائر وين هادي ديسيني ثورا تبون ما تخدم ديرك في تبون سي لا ميم شوز يقول شغل اون ديري سي ان بروفيت ثاني اكزاكتومون تشوف لي انت كيلكان دو ساكري اي لون ساكراليزي تقول في ليبوك ني ليدولاتري لا ساكراليزاسيون روماركي ميم كيلكو ماريليون كلوبوزيسيون يفون ميم تو بوسي Il a dit Tahia Raïs, Tahia Jazair, il a devenu plus nationaliste qu'un simple nationaliste. Il a dit que je suis le Harani, c'est le meilleur président. D'ailleurs, la dernière fois, le dernier article de la pièce, il est en train de se faire. Je suis garanti, c'est l'un des meilleurs présidents de l'Algérie, le meilleur bilan. voilà, donc il a fait pousser, il a fait chuter avec les gens qui ont été mis en parce que il faut que les fake news, mais il faut déjà, dans les réseaux sociaux, que les gens qui ont été mis en place, ils ne sont pas en place. Donc voilà, justement, c'est-à-dire que les 2-3 semaines jusqu'à un mois en arrière, il y a plusieurs pages arabophones. D'ailleurs, il y a même un article. يمرني يدخمن فيك نيوز ولا سهلوش نا با ايتي كوندوني ا ديزون بريزون فيرم ولا فير نيوز سي عندي لو 30 مازال مي ام دونك جيتي كوندوني ا لافونس ابي 10 سنين الحبس ديزون دو بريزون فيرم
يفرض قلي باج فيسبوك افون بروسي دو بريسك ان موا الكير سي لا اون جوج لا اون جوج تسعى اون باج فيسبوك تخدمت كيف دير القبايل دون ان ديسكور راسيست اكسيتيرا بور فوالا دان بول سا فو دير ان جوج اه وي باسكو ايمونجي في الزريغة لا من بعد جو يسيي دفير دو جو سوق الفار فلاس نو نو اكسيتي جوستومون كي اون 2017 سميت خما غاندي سا على ليبوك مثلا لا ريليجيون دي فوا كيقارن يفو ماتر لي تكست دون لور كونتكست كي دمن الديسانيو دمن لا شونسون معتوب كنا غرنا كويس سو دي زون سي دي راسيست تينا يدير واعرف ذا حرايميه اكسيتيرا دمن لي ديسانينو كون كوا اوني كونتر عرافون اوني دي راسيست اكسيتيرا كي يا دي ديسان يعني دي تخدم اون رياكسيون لويس دار نايم صراحه سا دي سي تون رياكسيون اما تو بلا شونسون كيما كني سي تون رياكسيون رجون دار ميسيو فنيكني مي سي با دو راسيزم كونتر عرافون كويس نا مي نو ثنين سي بور دوني اون موفيز ايماج فلانا زاريغ لا فيديو ني يستخدم لك ني نو ثنين اون بعد بار لا سويت تكرينا كل سي تيكيت ليتيكيت تيرورست ليتيكيت راسيست ليتيكيت ميزوجين لي هذا لي زيتيكيت قلت له علي ما علي باش حل لي زيتيكيت سي نو ثنين مش كيتيني اسك سي لارتيكل 87 بي سي ابليكين في ليك نا سي لارتيكل كيف دي قام متر بالسلم اني دار لا بورتا تانت ليماج دو بريزيدون دو ريبوبليك يا l'article 87 bis il y a un autre article mais 87 bis il y a plusieurs les articles à gagner donc oui il y a la sens ça veut dire par exemple participation à des actes terroristes etc etc la volonté de changement de régime politique ok nous finissons là de mener des sons enfin les dessins mais il y avait un article là qui était je ferai le l'article new en 2021 quand il était en idir en sur officiellement le Zaïre فرحت معني c'est un terroriste اكو le Mark اكو Rashid et compagnie donc il m'ont monigit من l'article new les des terroristes c'est à dire en tant qu'artiste enfin les sénateurs là c'est à dire je me dois d'être objectif crédible تولير اما كو سوسوا نيمبورت كيل موفمون او موند اوني داكور او با اسكو سي ان تيرورست سي با ان تيرورست دونك خدمات نتا البروكيور ني كون كوا جي لي كونتراري شغل رن فرحاتنا سي ان تيرورست يفو لاكسبتي سي تو يفو با دير بليك الكتاب نا ف ان كون باث السقنيد شغل سي كوم سي جو في لابولوجي دو تيرورست en quelque sorte. C'est-à-dire tu n'as pas le droit d'avoir l'opinion. Oui, voilà, c'est vrai que j'ai nous qui a parlé dans le mic, qui a parlé dans le tribune, qui a parlé dans l'histoire parce que c'est une dernière dans le truc et ça comme dans dernière en français en truc c'est une autre. De toute façon, il y a toujours des étiquettes. Mais qui tient le médiateur sur le jugement qui fait quand même l'Europe là sous forme d'une association des caricaturistes il y a une réaction de leur part oui j'ai contacté Nidia parce que les arabes en relation avec eux c'est lui de contacter c'est la première fois on m'a contacté lui de mettre à jour ce qu'il a et tout que ce soit vis-à-vis de la justice non mais en fait c'est leur travail c'est Cartooning for Peace. Maintenant, leur travail, c'est de protéger les dissidents de presse partout dans le monde et de promouvoir leur travail, enfin, et de promouvoir surtout le dessin de presse. Voilà, j'ai été contacté. Il y a eu beaucoup de journaux dernier, mais tellement c'était récent, il y a beaucoup de messages. Je n'ai pas pu encore filtrer le tout, mais avec le temps, Zara et tout. Mais le mandat d'arrêt international à l'aide. La problématique, c'est actuellement, ils sont dans un délire. Vraiment. Il n'y a pas un autre. C'est un délire. Il n'y a plus de limite, Wilson. Et à l'intérieur, ils profitent actuellement, ou lèche le débat. Donc ils participent un petit peu à l'abrutisation de l'opinion publique,
نقن لوبينيون بوبليك ديال الجزائر سا فيديرو فات لوبجيكتيف سي دو فير اون بروباغوند دو دير كو ليتا اي فورت كو ليتا ال فا اتاكي تو لو موند اي كو وين غادي نتقن اما داخل تمورث اما دير خارج افيدناوي اما سا اموسكا ومن بعد استخدامن تمثالت النية من محمد عبد الله بونسي الاسباني وكوذ وايضا اني اظن سوري سميث داغن بونسي الاسباني بونسي لايفال سي الاسبان دونك سي دي زونسيان جوندارم دونك بوينتن دونك سا فو دير بن حليمه فوالا دونك سا فو دير نحن الترافاي سور سو بلون لا سا فو دير اوفيت ثم زواروث دو فير لا بروباغوند وكاديك لان ديجا سون اكي ديجا اللي دي نسن تيختي وين نسن باسكو ايزون في ان كرون ترافاي دو بروباغوند يوا كان ادر فحن الغاشيه الجهه نسن سي سناس سي ان سيني يوياض اكن فوالا سا فو دير اون فا فو بورسويفر اندا مثل لام اكن ذيكي هو ثليظ اكن بورسويفر ذي دونيس مره ميم سي كو دون سارتان بيي بيان سور تنصالصن فلاس مي كو ميم سا ليميت لو شون داكسيون او جون ذي الفواياج نسن ذو خديم نسن ذي لا سيكوريتي نسن دونك اثان لي حالا ندا سبور سا فو دير اون فات اكتويلمون سي لا ليميت ماشي لا ليميت سي سكون ابل ليتا فوايو شنو معنى نس ليتا فوايو C'est quand un État, ça veut dire à travers ses actions, c'est beaucoup plus des menaces qu'une politique ou bien mettre en place du droit. Ça veut dire que c'est des menaces. Et ça, on que un autre terme n'est pas la voyocratie. On est clair de la menace gratuite d'un caricaturiste, ça veut dire ne pose vraiment le bas des bas. Merci déjà, c'est qu'il y a un. Donc, aussi d'Aouda, c'est absolument inacceptable qu'il y ait un Rida, c'est sûr que tu parles des caricaturistes, justement, des Français, avec Charlie Hebdo, ça a beaucoup de points que tu as dit, Denis Mara, mais là, c'est un caricaturiste condamné à 10 ans de prison, ferme plus un mandat à l'international. Quelle est leur réaction? La dessinatrice Coco de Charlie Hebdo, en même temps que Libération, elle était choquée. J'ai eu un message tout à l'heure. Zine Brazoui a suivi un message, elle a publié un truc sur Twitter, le protégé de Cabu et de Charles. À l'époque, Cabu c'était l'un des meilleurs au monde, donc tout le temps qu'ils disent. Ils étaient choqués parce que. Pour un dessin, d'habitude, peut-être c'est un procès, non, mais 10 ans de prison pour le dessin, qui dit que c'est utile. Même la dernière fois, au siège des Nations Unies à Genève, il y a beaucoup de pays qui ont signé l'abolition de l'article 87 bis, parce que le code pénal, parce que c'est n'importe qui terroriste. Ça ne veut pas dire que nous avons réalisé, d'accord, sur un point de vue. Même si peut-être je ne partage pas une idée de quelqu'un, il y a des débats. Des débats d'une manière civilisée, avec des arguments, des exemples. C'est toujours avec la communication, le débat, mais tu sais, c'est les insultes, c'est les menaces, c'est l'emprisonnement, c'est les assassinats. Par rapport à Erzik, à l'époque, nous boutons. Ahmad Machid Khalid Khmakhles, mais à l'époque, j'ai l'impression que c'est une opinion internationale. Mais il y a un certain dessinateur, ils évitent, même si c'est à fait quelques personnes, mais c'est une des petites clients. L'Inkhira, c'est des journalistes, il y a toujours des cas isolés. Mais il y a toujours cette peur de l'opinion internationale. Mais tout là, j'ai l'impression que Ralim Sioun, ni les droits de l'homme, ni. D'ailleurs, surtout, ce qui les arrange tout là, c'est surtout la conjoncture actuelle, la géopolitique internationale, avec la crise des énergies, la crise en Ukraine, France, tout là, avec Houdin, le gaz, etc. Donc, tout là, vous avez une situation internationale, c'est à dire, حوجن ترى فوالا ترى نتنياهو تيكي سونت ان تران دو بروفيتي دو سيت سيتوياسيون ترى سيت سيتوياسيون مالوريزمون لي زارونج انورميمون تيكي تكمل ليس الو خاطر سميتها وتزوال انا بلي كتنفضوا في السين ود ما ولا تنفضوا وصل في الغلاس وبعد نغلى تمسات بوليش الاربعه نتيرات الو غلاس
كتشي خاطر فين داك نين من مقلي دي سان تخدم لا في كوال بغاناك تكشف مليون الحاجه تقول لا غير سيكو كتشيني تو كونت تو سكي الاسلاميزم بوليتيك ما تبقى دي كاريكاتير تخدم تخدم دو تي كوا سي دو لا رياكسيون بارابور ا ان اكتواليتي تي كوا تسك تمور لينيك بارابور ا ان اكتواليتي كتشي تحس تما كني بغاناك ستاندر انا فيك دراك سبب اما كني كتشي كونتر لا ريليجيون alors que ça c'était la sphère privée que l'on a fait des choses mais que tu comptes à l'instrumentalisation de la religion. D'ailleurs c'est leur spécialité, c'est toujours, toujours, toujours avec les étiquettes. Qui toujours, les décennies, toujours sur les intégristes islamistes, chacun il a sa façon de questionner la religion, oui, il faut respecter, il faut respecter la religion, c'est une intimité entre la personne et la divinité. الديفينيتي هي ازمر ازمر ربي ازمر تفونس ديك الهند انا ازمر تضغر كل يوم شاكين اللي يدير مي داشو دون لا سفير بريفي و تصلح الظهرها شوف ما بوزي ان كي انا يونا دين شو امشي راه يلبس انا امشي الى قد يحضر انا شي راه يخدم انا انا غادي نروح انا لي جون كي يوتيليز لا ريليجيون دانيك لا بوليتيك شدي جي توجور جي توجور ايتي كونتر باسكو تسمنا سلا ديموكراسي سلا ليبرتي ديكسبرسيون كو شاكيان الدروا دو فيفر تكنيك فغا بيان سور تو تون ريسبكتي لي زوتر ستادير سي تو سي سامبل كو سا مينو ثني اكن دوسيني وكني هذه اللي زاي كني حكمنا كيلكو زاني فوالا يدفنا كو سباث هذاك هنا سور لا روليجيون هنا في تبون هنا يوثد لأنه إلى سيتي الماك يعني سيتي دو فوالا داير من البروكيرور إنيس أشكروا كني دنا وقيل لا بان ماكسيموم إنيس إلى لا بيربيتويتي إيه ومن بعد فوالا جوجمون ومن بعد مي دي فالفيري سيتي دي زون 300,000 دينار لاموند إي أموند داري انترناسيونال بور دو سامبل ديسا ألا مازال لا دلو غا القيم في دنا غتروحو ثلاثة مازال دلو غا نكمل والدي مالا كود غي ناس عين وش وكذا انا فيك ميتر بسال ما دلو غالي ثلاثة لل سينا كنا دلو غا نكمل ذوك حريش ويسي اكاد نغال نكمل والدي مالا كود غي نبقاو لنا غي ناس عين وش كاريكاتوريست نحكم من فلاسة 10 غي سكوس نحبس وكذا انا فيك اموند داري انترناسيونال ميتر عثمان بسلام نتسان ذا مستان نكتم قول نطس نكتم ضح نطس غا في الزرفان بومدان كنت سلليين نتسان دي خدمتا مغلين السوذم وصادفة كنا رتقال هذه دي نستوي للتليفون سعيد سلحي غا نتسان فيس بريزيدون لليغة نجيريان دي دروا دلوم الو ثاد دوغال غول كميتر عثمان بسلام ثمسلت خطيتيك التنظر ذي غانتي بس كثير ساد فواسي نقارد كنا فيك التمز واروث نكد فيك التمز واروث عن كاريكاتور يستحكم فلسة عشرة من الحبس اكن دي غنفيك دي لافير نين جمال بن اسماعيل فيك التيم زوروف 49 كونداني امور لا استقصي اسك سي تو لافير نين جمال بن اسماعيل نخسي لافير تسدا كل نين جمال بن اسماعيل او كنت سمسي كرني تمور ثلق بخاطو نفهم ارا ولا شو كيف فهمن مي ثم زوروف ثم زورا تسوحك من اف 49 العباد سلحكم سلموث ثمسلت سخذ من اسم جمال بن اسماعيل كوم ان برودوي ماركتينغ اما دينا سي ان برودوي كسوال اسمين الحق صدوسي الرشاقي زون با ايتي كونداني زوينك الاولى لو دوسي 400 باج هذاك البوت ديال ماشي اكو غيني سي لا ري درونفوا دو لا شومبر داكوزاسيون ذواكي اكسبتن الرشاقين أكن إلا قد تشوشر عند التريبونال كريمينال صافي دير ما إلا تشوشر عند التريبونال كريمينال ذا تساقين ذا ديسيزيون إثنية بوينة شرع عند لا كريمينال صافي دير ذا قين غارة نزار المقارن لرزومي أفاي غارة سنبوينة ردينا ذوا ما رنغار في ورقينا قيا ثم زواروث La première remarque, c'est un travail bâclé. Mais je vais vous donner les dossiers pour un dossier à Nelmout. Mais je vais les informations dans un rapport.
un arrêt de renvoi d'une chambre d'accusation, c'est de l'analyse de l'enquête. Primo sur le plan juridique. À analyser l'information, la procédure, au coup de comme qualification sur le plan juridique. Mais le mot de Guinée, on dirait que c'est un travail de journaliste non fini. Voilà, le journaliste m'a dit point de vue qu'il y a que nous faisons comme information, il y a une souligne la police, je m'intitule, c'est un titre de Guinée, sans aucun respect et la logique des faits. ثمزورة دونك لا رابور كي نولي غير الرشيكي توا تبانتن نوفا داكن تبانتن ستمر غي وثن تمور في القبايل وكود ثمر غي وثاكي سبويدن الموثا نكران العباد تيس ثلاثة القتيلة من جمال بن اسماعيل وكود اضبر ينس معنى ينس ماشي كان القتيلينس معنى ينس لان كي هذا غنتبع نتن امزون كان ذنو سنين كذبر المثاقب بقشي شاكي دونك سو ني با ان دوسي دو جبل بن اسماعيل ذا دوسي لي فو دو فوري دون لا غروند كابيلي افاش تاكي اثن تبع خدمه يوتيليديو سنديد الهضره غا في مسال تاكي ان دان الدماغ لو كومونيكي لو بروكورور général de la cour d'Alger. Wagnou kathoura ki tidinan. Hathi zmar el hal adina dhlmar, na adina khra dhlmar. Le communiqué agir, il est présent sur internet, il est rendu public par la justice. Mais chez la vehdi en public, znetsa lui-même le procureur. Il s'est dit communiqué ni l'opinion publique. Innayasan athani hi nahkem selmout ghaf 49 l'ivad. نحكم غا فياض غير 20-10 سنين وياض نظن سوفغيثن ذا شو تمثال تاقي إن ياك ذي تمثال تقويه قروح ذا سفل جمال بن اسماعيل سابا ديري الكونتينيو ديتوليزي لو نون دو جمال بن اسماعيل دون زون افير إلا قضي لي جمال بن اسماعيل سي ان اليمون داخل دونك إن ياك ان دان قروح جمال بن اسماعيل ذا سفل افي غير سنتفاض لو باراغراف دام قران يكتبد دونك القتيله لا تورتور فسر غيوث كيوني يموثن مي ماشي ذايا كي كان وكاد يقول لك تسوى حكم في لاسن سلموث يتسوى حكم في لاسن سلموث ذا غنا خطر نا لاسن خون ويك صرغ انت موث القبايل خون وينك كهكان اصر غيا كي تموث القبايل فسر غي ثاكينين تصوض غار الموث نكران العباد كيف دي يكتب صوت غالي موت نكرا اللعبة دونك الدوسي ويعنانا جمال بن اسماعيل لو سكوندال ديال الدوسي هادي سي كو اون اكوز الراش نتوذري نيني كارغان ان دان لان اسخسين تيمست اتعاون الغاشي اكن ذنو ثنين اكسرغن تيزغوي الا داغنا نوتر شابيتر ou Girath Fahma. Il y avait plus de 14 militaires Igmouthen. Dizem Seltagini, Nutmust. Donc, Maanaïne Sarachagir, Znuthni Gnrel les militaires Agi. Il a Kadenini, ou Gid l'accusation, Belk Saragam Thimist, Thimstagir, Spir, Nelmouth Nikhren l'Aivad. Ça veut dire, Mien l'Aivad Igmouthen Dina. ذكران العباد لي ميليتير اكي داغني ذكران العباد دونك معنى ينس إليا ان بوا ان بوا دو ميزور سمحي لي كان ماذاك لا موثن لي ميليتير دونك لو مامو مينيستير دو لا ديفونس هذه لي بارتي دي تو هذا البروسي تيمو خاطر سي دي ميليتير تابع للكور ميليتير بلوس كو سا الا قضي لي بيان سور لو مينيستير دو لا ديفونس هذه لي مي بلوس كو سا إلا قدرني سوا شولين لي ميليتير راكيين
سي واش ولين بوكادي يموت ندي تموت القبائل الى قادرين بوينت ني دار لنا وي قادي يموت صوار غنصي زغوي بار كونتر في كنس لي كونفوكاسيون اثر ما نهضرش هنا في لابريس وقادي قال لنا دينا سور بلاس ودبوينا انا يوك تمسالي قدران دينا للدار البيضاء اخاطر سميش نشقاني الغاشي لي كونفوكاسيون وقادن روح ندار الدار البيضاء روح نتسي لارفا وقادني نموت راه زغوي وفهمنا انا غنكيدو فنسني ما نسن كونفوكي اش قارن تمثال تاع جمال بن اسماعيل كنا قلا خصو النقد ارداكي الغاشو قادن صب نتسي لارفا ثلاث نموكادي موس يملحقت لي كونفوكاسيون وفان دينا كرا لي زافوكا نانا سنا زولا زول نسن لي زافوكا كي غيث مثلا ساكيتو سامدي وكنا دينيم بليك ذا راشاكي وني سرانتي زغوي دونك نانا سن اسكو ذا راشاكي وني سرانتي زغوي لي سيتواكين لاربعا ناس ماشي وكا ذا كي سرانتي زغوي نسني ثني يون يون ادان لي فيكتيما كين تزغوي وغالي نغارسو دري نسن دونك وكي سيت ان اليمون ودي توا درانا بار لا بريس دونك ثورا خاطر نكسمي غير لا ديسيزيون 49 كوندانيا مور فهمها بلي كلا الحاجة ذلك كذب حضر لي بروسي كريمينال حضر خصنا سمي لي ايتوديون حضر خصنا سمي لي ستاجير كنت ما غير داخل حضر دي بروسي كريمينال زريغ شو المعنى من سان بروسي كريمينال عندها هي لي ان اوميسيد القتيلة خاطر دي القتيلة لو جوج دي لا كريمينال ماشي دي لا بروف ماتيريال دي لا كونفيكسيون ماشي اللي كيدي قرن وكيد القانون ليس الدليل المادي بل عن قناعة سي لا كونفيكسيون دو جوج دونك سو ني با لو في كو يوني عدد سينا سي اسكو لو جوج لي كونفينكو بليك وينا ينغى مي سي اسكو كيلكان يعدد دينا يرفض الصوتيس اسكو ذوينا ايغوثن مي ذا غينيا نبويد امي غادي ديفان دي لا فيديو امي غادي ديفان وثنا راه امي غاد ولاش دينا سور بلاص ايل سون لا ماجوريتي وي غادني لاش سور بلاص دينا دونك ذا مخدنو فان امريك وكناس نكونداني امور ام واحد العسكري جو بو دوني مون اونور يتسكر هذه تمثالت مامو سي فاكس جو دون مون اونور يتسكر هذه تمثالت واحد دوب العيد جو دون مون اونور يتسكر هذه تمثالت ياسين دريسيا اخطر اثناء تغرض ماشي ذني كي تيدي قارن اتغرض لي في ادن دما في محمد دوب العيد ادوالي غاشو زند في كان في محمد دوب العيد إلنيا اوكين بروف بليك يرفض فوسي سنا غير تي سور لي ليو زنو سنين سا فو ديرو فات لي شاباتوار دو فانا في كادني كي نيتي با سور لي ليو نغوس عن اوكين اليمون كي زيتي سور لي ليو سي انا تخدمنا سيناريو ايوا كنا دينين باللي كذوي كذاكي يدي بريباري في مستاكي في مستاكي بون غار الموت كرا اللعيبات مي سكو سكي فرابون سي كو لي سيرفيس دو رونسينيومون لي سيرفيس دو سيكوريتي لا دي جي اس ان لي رونسينيومون جينيرو فكاند لا فيرسيون سنتا مزواروث لا فيرسيون تاع مزواروث كي ايتي كومونيكي ا لا بريس كو لي فو دو فوريكي وقاد كي كسر غنتي مستاكي هكانوك تمثال تاكي باسكو خاطر هذا دوسيكي دايون ني بلو سولمون جمال بن اسماعيل دونك اشو كنا نيوك لي سيرفيس كونفوندو اسرائيل اي لو ماروك سون ديريار في مستاكين كي فو دير لو بودجي دو لا ديفونس اكس عام 13 14 مليار دو دولار Vous n'avez pas réussi à intercepter les appels téléphoniques. Ou ça, on a réussi à intercepter le mouvement. Alors qu'en Kabylie, je vais vous dire, il y a quelqu'un qui a été fait, il y a quelqu'un qui a été fait, il y a les barrages de la police, de l'armée, de la gendarmerie, ainsi que les commissariats et les brigades, et les patrouilles. Il y a quelqu'un qui a été fait. Un mec, il se pose les halas, هذه شابينو كل لي زيليمون ياكي يوكين غاش تسرق في سنات
ثاكوزي موغاداكي باللي كيزون ايتي مانيبولي بار الماروك اسرائيل. اندلت لي بروف. اندلت لي زيكو تيليفونيك. سعان لي مويا، إلزون ريكوبيري يير كل لي تيليفون سن. ياكو. سعان اكسي ا توت لور باج. ياكو. فيسبوك. كلش. إل نيا ني اسرائيل ني لو ماروك. تيس ثلاثة. L'Algérie s'organisait le sommet arabe. La chose khdem, elle a invité officiellement le Maroc. D'un côté, tu dis, Belli, Karachagui, ils ont été manipulés par le Maroc. Mais d'un côté, tu vas inviter le Maroc à participer. Alors que Tazred Belli, si Maroc est en train de 14 militaires morts. Je suis malade. Sur ce point, c'est que c'est pas l'Algérie qui invite. L'Algérie accueille le sommet arabe, c'est le sommet arabe qui invite. Arjou. La mana, l'État responsable du protocole, c'est l'Algérie. C'est l'Algérie, parce que c'est elle qui a un ministre officiellement, il y a un dièse sardina. Si ce n'est, Adn Jalali Garab de côté. Mais il y a un acte de guerre. Les autorités de Zahir vont assurer une crédibilité. Eyrar, Ukhdim Nara, une demande d'intervention au Conseil de sécurité de l'ONU. C'est un acte iglaqan edit souhadar du Conseil de sécurité. Zmarad de Wadi Moussna ou de la loi internationale. Un acte amegi quand tu accuses deux États d'avoir mis le feu dans un pays qui a ikpouin le mouth des militaires de l'ANP ainsi que des citoyens, Samsel Tegeith Mathen, elle doit arriver au Conseil de sécurité de l'ONU. Tisnein. الجزائر تروح على جنيف ذي لو كونساي انترناسيونال دو روازوما ذينا اون فاس يافي اسرائيل يافي لو ماروك اي غار الجزائر ود بويير تيمسالاكي اونكور بلوس يي كومبري لو ماك افيك فرحه مهني ايلي تي اون فاس دو لا ديليغاسيون الجيريان اي غار لا ديليغاسيون الجيريان ال نو سي با ديفوندو غاف تيمسالاكي دو دير كو لي جون غيد سري ميم سي دي تيرورست que les États guides seraient même participants du choix de la guerre. Et il reste les soumis. Pire, le ministre Nir, il a reconnu l'éclate des poursuites contre les activistes. Il a reconnu. Il n'est qu'un choukain, ce n'est pas les mêmes proportions que vous imaginez. Il a reconnu. Il a été condamné. ذي لوبير ليكزامان بيريوديك يونيفرسال انشتاكير كل يوم زمير مرا داوم دي بروف يا خد قار الجزائر بليك تسع لي زالي لا شين لا روسي لا روسي نتساكاش دي مليار دو دولار نتساكاش دي مليار دو دولار بور اشتي دو لارمومون دونك سي تون الي اثن دخل الكونسي دو سيكوريتي دو لونو الكونسي دو سيكوريتي لا غاين نفهم ذا شوز سي لي بيي كسعان لو دروا دو فيتو سو لي ديسيسيون انترناسيونال L'Américaine, la France, la Grande-Bretagne, la Chine et la Russie. Puisque tu as des milliards de dollars à Tmurtagi, donc c'est ton allié. Donc, ce que tu as fait, c'est d'accord. Ce que tu as fait, notre allié aussi, c'est l'Afrique du Sud. Donc, nous avons actionné. Donc, il y a un film, il y a un film, c'était un scénario banal. Soyez, Erednes, Essegien condamné Erresh. Ouri l'énerade gomdek ne le moutni pour chichini, c'est la condamnation à mort. Sinon, yon ou chich, ne me saoule le Sénèque. Massini Sahed, il m'a autorisé d'utiliser son nom et prénom. Il n'a rien à voir, dit Mselt. Il y a deux le théâtre, la poésie, professionnellement parlant. Il fait des manissus, c'est-à-dire que la formation est différente ça. Il parle le théâtre. Il fera d'alors que le dossier, mais c'est le choix. Il fera de normal. Le dossier, il est le choix. Il fera de normal, c'est tout. Il a dit. Il a mis au fait des manis condamnés à mort. Condamnation à mort. Sur le tour à la condamnation à guerre à mort, banal. Dès les dossiers, même le Zahir, ça veut dire que les crimes les plus graves, c'est le cas. Désolé, Kamel, c'est le cas. C'est le cas. سمحتي انا ما تفكرش على باسكو اول في الدوسي اللي كفويا راه اشو كان لقيت حبس ندق لك ندي ثوالض باللي كان وين اول
الو زاد باسكو خاطر باش كذا نفهمك اللي هو تاع الحاله خش الدوسي ثاني قال لي فاسنيك سو البلون جوريديك ذا شو يلان سو البلون جوريديك ذا شو يلان نورمالمون اسكو تهضر في الدوسي كيني نهضر شو قال ثورا كيدير الدوسي كيني اي نقلق نادي اللي ندير الدوسي كيني دابور اشو يلان او ميم طون شو دي قال القانون كوندق لا الفيد كوندق لا الحاجه وتنفهم لها زين الدنيا خصك لينا ذا شو خدمنا Ils ont fabriqué un scénario. Non, par exemple, avec Kramthia. Du moment que Kerthmes, la gendarmerie doit faire l'enquête sur la DNCF. Est-ce que la gendarmerie doit faire l'enquête sur la DNCF? Du moment que les militaires, la gendarmerie travaille le corps du ministère de la Défense. Mais vous avez dit que c'est de l'ANP. L'ANP, l'ANP doit faire le même corps. Est-ce que de la police qui a fait l'enquête et le rapport, d'autres services qui ont Est-ce que la police est sur place s'lanassan dakhal la justice est-ce que wigini mahkaman est-ce que mara dhal vatan naglan wid yistaarfan hadran tikin dikir temsal hakman flas parce que ou la qara un sfrarh koulch machi koulch blanc machi koulch noir exactement il faut dire les choses comme l'ent talmit sur les éléments du dossier chi sniyako c'est pas d'avoir les éléments du dossier mais dawid rafay ويجي قرنس مدن غفي يسبب ثغذمث لا بولشويت خاطر يوكا براين ديو سان ابري سي دي سي دي لاكسوار اي نسبن فلاسن وكيني بوتي دي لا شومبر داكوزاسيون اي نسببن فلاسن وكيني ثقيل الحاجه يوكا كسان ما في سنات ولاش وكس تعرف انا كنت نتسان اكنغال لان ويكاد اكتسكان فانن لان ديت فيديوثين ولاش ودي النان راسا بوسان بالليك ولاش دي كوبابل داخل الدوسي كي ولاش ودي النان بلي كلاش لي كوبابل لا نيغاسيون نا جامي اكزيستي دون زان كان ديسكور نا ذا شو قلان بار كونتر سا فو دير لا سو كون دينونس ثم زواروث لا بوليتيزاسيون دو دوسي لانكولباسيون دو بيرسون انوسون بور دي كوز بوليتيك اي لانكولباسيون دو بيرسون ني كوز بوليتيك Ni autre. Si des innocents ou ça n'a même pas une relation avec la politique. Ou fait des gens condamnés à mort. N'a ou fait des gens des l'hvès, n'a ou fait des gens qui ont fait des gens qui ont fait des gens qui ont Donc maintenant pour ce qui concerne la police. La police actuellement, il est où est-ce que l'on a les informations et les cas, mais l'on a l'on a dit بالليك تو سي بيان باسي لان خيرا لي بوليسيي فغانا دينين بالليك اون با يو مالغري لي انسيستونس او نيفو دو لا دي جي اس ان اون با يو ان اوردر بيان كلير كومون يفو اجير خاطر ديت مسالتني سي امبوسيبل اسمودن سيل ني افي با un silence de la part de la direction wilaya de la sûreté nationale. Khatar, s'il n'y avait pas quelque chose à reprocher de la DGSN, autrement, s'il n'y avait pas le commissaire de l'Arba'athirasen. Il y a des canons mouqarnes d'un المسؤولية التقصيرية. Où est le canon المسؤولية التقصيرية ما يلو تخدم ضارة خدمي شكني وثا دونك كي داوين الشرعض خطر يدي نضي فغانا غفوس tu es un policier tu as été entraîné pour ça on t'a pas entraîné وكني غتقيم ضي البيروني كتكتب le policier qui est là c'est un agent de l'ordre ça veut dire vi la formation unique Tu dois gérer ce genre de situation. Alors que le Rachidina, ou le fait de n'aller le slahaf les policiers, ou le fait de n'aller le mouessaf les policiers, fken akchish et la foule. Plus que ça, juste à côté à Snin, il y avait des renforts de la police du Lin al-Arba'athirat, de l'ancienne brigade de la gendarmerie. Zmer Akdine, au nord d'une centaine.
il pouvait intervenir, peut-être pas directement avec lacrymogène, mais d'essayer de se mêler à la foule et la dissoudre. Encore plus. Le nombre réel de civils iglandina, le commissaire, il est de la région. Il était dina ici qu'il ou alors les vidéos ou dina rawal. Il vend des vidéos. Il observait la scène. Donc ça veut dire qu'il y a une responsabilité à la police aussi. Il y a une responsabilité. Thoura, qu'il n'y a pas de personnes qui sont inculpées clairement dans l'affaire. Achoukan, il a quand même le côté politique du dossier. ماشي دراج طمناطيك صرا انت مرت القبائل تبغى ما تخمم لونكيت نصح غاف تمرغي وثقي فات يون لونكيت نصح افسد لي بوان جوريديك افسد لي بروف افسد لي زابيل تيليفونيك افسد لي زافو انغدر في لا سابا ادس التواشو لي ناكي ادس لي تيموا انغدر في الدوسيكي ماذا قلا اتسملا كلش كيونو غنجا اي تفوضا فيك اون تيل ديسيزيون وقيقنص مدن الفاطل اولي وارده جوستومون لو بروكيور ميدي سوفا لا ديكلاراسيون على فا alors que dit zwara a été affiché con quoi c'est le procès de Jamal Ben Smaïl elle me dit de faire le la déclaration du procureur il dab lik ثلاث مسات تمس دات دي تمسات est-ce que pendant les plaidoiries etc ثلاث مسات تاقي تمس نغالا ثلا les avocats ont accès au dossier donc ou elle lik تمسات تاقي ثلا donc مازال خطر On espère en sortir de l'île. Nous avons beaucoup plus d'éléments. Nous les avocats qui ont été très bien. Nous avons été très bien. اتاس لي زافوكات جوستومون قال انساو لي سعيد صالحي باش يدخل ديما سيقه فاش تلقي وزغاري مدو كان ماذا قال صورنا تدف اتن ونصور دار غادي نطب باش غادي نعرض هذا السنعود السيول لي مس سعيد صالحي السلام عليك ني هذا غادي يدير السيول التليفوني وكنا هذا غادي في كوكال يسالن غفاني في باكي غا سيقي التسبيت تاع التسات وانا كان وانا لكن اسوينا غنبغى غادي نولي غنبغى نسقر داش تمثال اما السود مصروف اما انا فيك ست مغلق نتمسني يبان ديال لي وانا ديال فيك تاع مغلق نسن بدا وال لو كنت غير عين وشمين تاع حكم من فلاس 10 من اسبوع سن الحبس غفلي كاريكاتور يخدم خاصو لما انا فيك ما دوغال غير ما غيلاش sur le plan légal, la loi, est-ce que c'est la une loi, donc le gouvernement est chaud la loi, mais sur le plan moral et sur le plan éthique, c'est une certaine raison. انا نهضر في لوسين جمال بن اسماعيل جمال نعم مسات تمثل لا كابيلي مسات نعم مسات غيلاس مسات جمال بن اسماعيل تمس مسات تمس سوى مسات تمسكي يا اوكين بروف افار شيء ذا الفطل ام ساري ذا الفطل ام ساري اين يقدر ندير الدوسيي كي الا قرا نسوس فلاس خطر مما تهضر في لا ريسبونسابيليتي il faut qu'il y ait des preuves concrètes في قدا كي يقدر اش كان ندير الدوسيي كي كي دنيا il y a pas de preuves سؤال نو غير افهم سالتا كي افهم سالينا كي كسنالن ثليين الغاشي ادن الليستي سي 2019 غارا ساكي tout ce qui actuellement est condamnable en Algérie ça veut dire tu vas remettre en cause un mzroui d'une personnalité nationale, Ahmed Boumdine, Ahmed Limer Abdelkader, khas ou de Tsergam Vara, tu seras condamné. Tu seras condamné à Msaïd Jablkher. Nous voilà l'affaire Inès, et nous voilà Zarnir, Akshish Nidon, Dismouthent Betna, Tbetent, Enda. If Kader Raïs Raf Semselt Neddin, il a été condamné à 10 ans, heureusement, ce bon estime de Roussoukouès, à Tassiglenek. Adhadar Raf, le président, à Thanouela, à Mixisadran, avec Réla Saïnouch, à Dafrimanik, à Chansini, à Lhefs. Adhadar Radinir Bellik, j'appelle la population à sortir dans les rues et manifester, à Khadmen, à Tahrid, à Tajamhur, à Moussalah. À Tajamhur, à Divara,
تخدم ان سيتينغ اك خدم انت جمهور غير المسلح اديني ضوالي اديني باللي كي لاقا نفد لادافو يا غينيا الا قدنا في الحاله سنفد لادافو اك نخمن لارتيكل 27 بيس تغيير نظام الحكم بطرق غير دستوريه يو كايني فغن غاف الشرعيه نسن غاف لا لوجيك نسن الي كونسيدير دور دو تيروريزم دونك انا باش هذاك كي غنبيت دونك اس بو سيغيني ولا شتي اللي يدي با دي ليبرتي انديفيديوال خاطر عندها في القرار ضد الحبس كي دي موغرات ولاش مي اد اكت كملا لا لي اسمو قرات ادي نض العرب ني با لونغ دو بارادي نيرسي ديجا ديال بلاطو ياغي ماشي دافر بليك خملا كادو سيف شوليك فما بلو غراف مالا ندم باغ اكزومبل مسج سعيد جاب الخير بوزي نفس ميم لي كيسيون افتم سلت ايمي الا كونتر المارياج دي مينور سنقارن دونك داك السكريتي كاتا ديانيت دونك il n'y a pas de liberté individuelle actuellement en Algérie. La preuve, c'est que l'UPR, ils l'ont condamné le Zaïr. L'ONU, les rapports font donc négatifs vis-à-vis du Zaïr. Il n'y a actuellement absolument aucune liberté du Zaïr. Sincèrement, il y a un sentiment, comme Zouaro, qui sera avec Younou Mdakouli, où il n'y a après tout le Zaïr, ce n'est pas la Corée du Nord. Il y a un moment où il n'y a pas, oui, c'est vrai. Après tout le Zaïr, mais c'est la Corée du Nord. Mais tout là, je pense que mazal يوث تدرجت يوكن انو غاد لاكوري دي نور غيلاس كتي او طونك ارتست ديجا الفات من فلك 10 سكوستن من الحبس او كذا الموندا ديال انترناسيونال افيني دي ان متر اتمان بسلم فطس التمثال اللي ذا يتواجد اليوم ذا ندينا كي غادي يخدم هكا دي يخدم هكا دي يخدم هكا دي يخدم هكا ماذا قال انا ارتست خمنس القيود يمانيس ماذا قال نون بوليتيك خمنس القيود وكني ودي تكرت تكتي وينس ماذا قال سبوسكي لا سيتويانتي امذان وزماد في كتمو غلين السود من التلويث نغ ماذا قال ان انتيليكتوال دي لا خلا سوسيتي كي سون رول جوستومون ديكلاري باتاس التمثال اديو غود دي في كتمو غلينس شو ذا حلفون ونازور غير ساينوش ما تولى القيود كي شدنا اما امذان سواطاس c'est comme c'est une légitime défense en fait. C'est l'instinct de survie. Parce que ce que je veux dire, c'est que si on a un soit ou un chingri, un assassin, un athéroh, il y a des choses qui sont très bien. Oui, il y a des collègues qui sont très bien. Oui, il y a des collègues qui sont très bien. Ils étaient tous des premiers ministres. Nous avons compris le premier ministre Mirli. امر ماشي بريزيدون دو ريبوبليك كي لهم تيخسرت بوني ثان كل حبس يقول بريزيدون بارمي ايمن زاوي دي سوفا كل حبس ذميس خالد تبون يمدو كاليس دارني دونك نو ثني ثورا يلق امر سيسكا تبون وريتا دايرة دوزيام موندا ناغو دير نير تروازيام كاتريام تيكتورا يزون كومونسي ثورا تيك خدم ناس لا كومباني اتفك فلاس ام يحيى يفا سويفر لو ميم شومان دونك نو سيثرا ابو يوفن يفون كريي لو فيت لي كاريكاتوريست تاعك و لي قران تهضرون لي جورناليست و لي قران تهضرون لي انتيليكتويال اون جينيرال ميم لي زافوكي ني تخم تورس كلي باسكو غري غطاس في مسات شمال بن اسماعيل ثورا يتفهموا اسم راه يجيني غات بلوس دو 50% C'est sûr que je suis en train parce que il va éveiller les consciences de faire des choses exactement le dossier. Il y a une personne mohande parce qu'il y a deux personnes qui ont été signées. Ou je ne sais même pas que la vanne est irrité. Il y a des gens qui ont été signées. Il y a des gens qui ont été signées. Il n'y a rien fait. Il n'y a rien fait. Il n'y a rien fait. Il وثيرا ماد نقول يعني وقت مسرت عن جمال بن اسماعيل ثورا ميلا هنا عنا لي زانتيليكتوال ناعك انو ثنيا نايد يفو يفر كريي لو فيت ومن بعد ثورا الغاشي ناغ لي جو ناغ يفا بلو افوار دو موديل اسويفر زيك نيو كل جورناليزم يدي موديل عندهم دم مساعد من قبل باغ اكزومبل ناغ طاهر تشاو تا ليبوك ومن بعد كوماسين كلاديس نوار ناغ ناكو لي زانتيليكتوال بور كريي دايور ان فيت بور ميم بيسي النيفو même après le concert de Mahtoub, la chanson Kabyle, même parce que chaque fois qu'il touche des intellectuels, des artistes,
c'est même le niveau de secondaire. Soit que la chanson. Mais sur Internet, où tu voulais un exemple, les dessins, par exemple, un dilemme cosmique, la liberté sur l'Algérie, mais je suis amis avec la société. Pendant des années, il y a des dessins noirs où il y a des dessins dans le Zaïre. Pendant plusieurs mois, aucun dessin. Et le fait que tu aies des rêves, il y a des choses. حتى على سبيل المثال يغريد الخوف في مدن تغال تبدي تغال تسمير ومن بعد سجيها نيضا لانكرا وسعنا لان ديسكور بوليتيك غلي ندير قمال سجيها نيضا ذي الخوف وكنا دي نضطي ذي سبك تلا ماذا قلنا دون زين سوسيتي ان اذا النوم دو لوا هذه يبقى هذه السوسف دون زين سوسيتي ان اذا ان انتلكتويل ان بروديكتور ديدي هذه يبقى هذه فكتا مغلين سمكي تسدون التمثال Alors, c'est un des journalistes. Il y avait un journaliste des Chourouk. Et pourtant, c'est un journal à qui il était le gouvernement algérien. Il y avait un article qu'il y avait donc, des produits algériens qui étaient refusés à l'exportation à un taux de pesticides élevé. Eh bien, le ministère du Commerce il a porté plainte. Il a porté plainte. Et le journal, le journal, Inès, il n'a pas pris position. C'est un militant de Choukhat. Il de l'information quand c'est un lanceur d'alerte. الرفراف يونو قشيش يتبع التمثيل تبقى ذيك شمنا على الحبس وبقى ذيك ديفون اتسمو قلضا نوتر جورناليست ام احسان القاضي راديو ام صوضا ان جورناليست ام احسان القاضي صوضا السبب بن التيروريزم بل صوضا السبب تمثيل التيروريزم الجورناليست ام جورناليست احسان القاضي واش تصوالض غير لا جوستيس اش تصوالض لا جوندارمريه لاس داين دي سي لا فولونتي دو فير بير او جورناليست ليبر خاطر ما ديني غير سانوش لا نوياض دونك لا نهضر دا في جورناليست يي كومبري سو لي زافوكا لي كان شغل زمين راسني ديني غاكي اد سوافدر لارزداس سي اون كاتاستروفي نقدر نقول لي زافوكا نفكاد مزيان مسعي صرحمون اثن داكيني الى في البيي جانفيت ان غار لاتيك ندي خدم دي لو موند بور فوار il y a de quoi être sûr عند اسمك تاعي صرحمون توري يغال فيس بريزيدون لا ليغ دي دروات لوم دي فرانس تاع سوا سين بور لا بروميير فوا يون ان افوكا دو سان دي لافريك دي نور هذا يغال فيس بريزيدون نسلم ذاك ذاك السين دي ستونا دي ديك رانا دي نبقير غورنا وكنا الاول نسعرض نطف مس سعيد صالحين ستاون التليفون يقعد يعدي هذا غير السورلف نسلم ذا الخير كان خاطر نقالي رقما وكنا ردي في كواليس غافينك شدن غافت الليين السبوساكيني غاف لي ليبرتي انديفيديا في لي حاله يزرفان بومدان خاص ولا ما السبوساكي نبود ثلاث تديانين في كوز لا تاس هو تمسا تاكين غير سعين وشدن تيكدان قال انا غمتي غير دي مسلاين هات وقبل هذا الفرق غيلاس اسكت الحاجة هات في لقد مصريت في اللاس قلت في غير استقصي غير نصور غوري C'est le seul. De toute façon, en résumé, Nerd Inégal Khadinir, voilà. Et peut-être que cette question, quand même, même si tu fais de l'information, mais si tu fais de la guerre, si tu fais de la guerre, si tu fais de la guerre, vous êtes condamné à 10 ans de prison ferme plus un mandat de l'international. La réaction de Rida Sayanich, mais c'est le guerre, alors que Imdal Nsnik, quelqu'un de pacifique, quelqu'un. أوليك زيد تخدم الطازوري كيش شو با فريمون شوكي انا باسكو البوفوار انا زيد جو ماتون تو ان كي تخلع غات مي لانني دات في ان بون ترافاي دل عينيت في كنان بري انا كي ني تخلع بي كون دانيا دي زوم شو با شوكي انا زيد ميم وي هي كون دانيا مور شو با شوكي سي با نورمال مي ريان نو ميتون البوفوار هنا ils sont capables de tout Surtout tout pire, hein. Ils sont capables de tout, de ce qui est mauvais. Mais des ans,
mandat d'arrêt international. Je me suis un petit peu psychologiquement préparé à ça parce que Zareh, disons, en sorte fontaine, Zmaïk Tsitir Mohamed Papandjar, à l'âge de 21 ans, à Chirin Sénégalam, parce qu'il est proche de Kamel Din Fakhar, et Nran Gilhaus, Sbou Ben Fillas. على ليبوك ني تمتتنا انك زران غارديه ارثورا مازاليت كي الحبس ولا خدم والو ان ريان فيه باسكو يافي ميم دي بيرسون جي ني با دوموندي لوتوريزاسيون يسعدد الحبس الى باسي بلوزيور موا محمد بنجار دونك يحكي ياس ينيس دي اكزاكتومون شو كان دي نايتو C'est-à-dire qu'il y a beaucoup d'injustices. La réalité dépasse la fiction, la réalité dépasse la caricature carrément. Parfois, se mettre sur la caricature, je ne suis pas étonné. Mais elle, de Goussendis, d'une relation de Messiah, mais qui a dit Marhavan ou Sophie ici. هذا سوال إثواشولين إكس عن نرون سنتسواح كمن دي البطل نبيع إثواشولين نرون سنتسواح دي البطل أنكم لم نو حالة ما ثفن تيذت ودفن تفت فلسن غافي قد يقروح دي البطل تلمير ثم قرنت متر عثمان بسلم تلمير ثم قرنت غلاس عينوش رسول سعيد صالحين سعود 5 كيلو دير في دار السيول السلام ذاك ندير خير كان اذا في تفني قال لي راك ما غير وكلو انت ادي في كوال غفت لليين ذي ثمورث وكذي حلا الزرفان بوبدا الساعة ثمسات بوزرف ثمسات الزرفان بومدان ولا قال غادي يدير اوبر سلن ولا قال غادي يدير الخوف ولا قال غادي يغنيك تيري غادي تسوسمي يمين الى قيادي ولا اللي مقل سوذم وصادوف لم كي تسدون التمثال وكل هذا دفان ثفاث ولا قال كنسينا وين زمان ماذا قال في فريضة فرد كمان ماذا قال قبل الفطل الفطل الذي يغلو بعد سنو مثل من غادي يغل دارو لا عرور كي يبوس هذه الجثيثة تلميذ ثم قرنت يكون امتلاك ويكون ودي الدني ذنا سلام هذا كنا ذي فسسن في اللون سلام غندا ثلاثي ذا سادة دفان سلام هذا كنا بريد من الحق بريد من الصواب هذه ذي ذا بريد من التمسني وذي ذي ذا بريد الصادوف ذا بريد من التلليين إيا الأجدو تلميذ كنت نظن إما تربي سلام تلميذ غلاس عينوش تلميذ يكون امتلاك ويكون ويا جاكو دينا الخير أرتكت النظام.